Okay, good. Okay, hello nimbag nga rabi itayo amin kakabsat, sakbay nga ron nga tayo tinggen digitay sasaoy ti Apo kablawang kay man tinimbag nga rabi ket idalwanan kayo iti ababang pinagkararag tayo or idanon tayo met lang ken ti Apo babaen dati pinagkararag tayo. Sige, awisen kay nga rod amin iti nga agdumog ket let's feel the presence of the Lord. Agdumog ti amin. Let's pray. O Diyos nga nasantuan at ti kami Apo nga agyaman nga rod iti dati nga rabii nga impaay mo kada kami tapno kasto o Diyos ket kami adalen ken iparabor or ken amuen pay digiti nga sasauyo Apo. Tamumi o Apo digiti nga sasauyo ket isut mang pabilig iti pammati mi, isu iti manglawlawag kada kami, isut mang pauneg iti pammati mi kada kayo. Wenno Diyos idawat mi digiti kakabsat mi agdengdengeg iti live ken digiti kabsat mi kabsat ko Apong mangidanon deti nga sasauyo ket ikan na kami Apo iti kinasirib amin tapno kasto o Diyos ket kami non uneg pay nga maawatan digiti nga sasauyo. Nga rod italek mi kanayo amin digiti Apo babaen tinagan ni Jesus nga Apo mi. Amen. So bimbag rabi tayo met ay amin kakabsat ket kahit kuman nga sakbay tayo nga i-share digiti revelasyon dito mong galmaysa kahit kuman nga iyam mo digiti panels tayo isuti muna lang ta di muna di ay nag-opening prayer ni Dennis Ay shout out mo digiti si nimbag Dennis nga rabi tayo manen kakabsat awisen kayo nga dumngeg ken makipaset datoy intayo adalen nga sasao ti Apo. I-welcome ko or kahit kung i-shout out digitay estudyante nga nakipag-join no naka-join daman ket amok nga datay amin anak ko ket karapatan na or adda iti dapat nga amen tayo iti pagayatan ti Apo sabi kay Kuya Ronald digiti kabsat video. I think agawan-awan iti signal ni Kuya Bart. So dan sa ti problema iti connection da Kuya Bart. So kahit kung nga awisan nga rod ni Sis Domelin nga yam amuna or invite na digiti contacts na. Sis Domelin. Ay, Kuya. Good evening kakabsat. Kablawak man dagiti kakabsat nga nakatune in data nga rabii ket awisen da kayo nga dumngeg iti baro nga revelasyon ni God kanya tayo nga rabii kaday ti nga topic ket makipagmaymay sa tayo kadi kakabsat nga agdengeg ken ag-enjoy tayo lang as we watch kaday ti topic tayo nga rabii. God bless us all. Liobel. Tingnan tayo met di Liobel nga so sige, ato to may iti yang kon. Agmati-mati talat internet sa kasensya. Yan hello, naimbag nga rabiyo amin kagayen ken kakabsat ket pagyamanak ken ni Apo tayo nga Diyos ti presensya iti tunggal maysa kada tayo tatang adatoy nga patultuloy nga agdingdingeg iti nasantuan nga sarita iti Diyos ket intayo nga rod itultuloy nga excited nga makangig manin dagiti revelasyon nga inked ni Apo tayo nga Diyos ita. Ket kablaawang kayo tinaimbag nga rabiyo amin. Naman. Ay, gano'n isip ko ba? Sige Rod, kakabsat, intay nga ro din, ito'y pinangi
pinag-share ngayon sa pwede amin, basahin tayo man, dito text tayo kapta, ket masarakan dito iti San Juan 1 aging kati 4. Tagunan na dito iti San Juan, iti punganay agtan ti sao, ket ti sao kadwa ti Dios, ket ti sao Dios. Manipod iti punganay ti sao kadwa ti Dios, pinarswa ti Dios isu amin babaen ken kuana. Ket awan na parswa no saan ang nagapo ken kuana. Ti sao iso ti gugwayan ti biyag. Ket daytoy abiyag iso ti silaw dagiti tattao. So daytoy ti pag-ikutan daytoy pagsasalita tayo ta ket ti puntos pag points number 1 ket kunana toy nga ni Jesus ay ni Hesus Kristo ket ti Dios ama ket maysa. So masapon apat tayo ani Hesus Kristo nga anak ti Dios ti ladawan ti kinadios na ken mangipakita nga isuda ket maysa. Adda kadi pailang kapanunutan saan mo patyen ani Apo Hesus Kristo ket ti Dios ama ket maysa apay. So may kadwa nga points ibasa tayo amin tapnon makita tayo. Di may kadwa may kadwa pinarswa na ti tao babaen ken Hesus Kristo. Kas may sa pinarswa ti Dios natural sumorot ken paiturayan tayo iti biag tayo ken Apo Hesus Kristo. Adda kadi pay banag ti biag tayo kaigawid ti panangsurot tayo ken kuana ket paset ti biag tayo asan tayo nga paiturayan iti Dios. Ti may katlo may katlo nga challenge no i-discuss tayo ni Hesus Kristo iso ti silaw ti biag. Ni Hesus Kristo ti agnanayon silaw ti biag tayo ket babaen iti pinangsurot tayo kanya na masapol nga agbiag tayo iti kinadalos ket kinalinteg. Anya kadipay dagiti wagas ti pambiag tayo asan tayo pay napagbaligyan nga iso daytoy ti mangitunda kada tayo nga talinaed iti kinasipnget. So dagitoy ti punto sa pagsalita tayo kakapsat ket awagak man ti umang panels tayo nga may lawlawag iti point number 1 awan sa bali no dini Brad Dennis. Okay, kaya't kung idanon kada kayo kabsat iti revelation ko panggap datoy, idi ko nga nay adda ti sako. The point number 1 niya, so Kristo ken ti Dios Ama ket maysa pudno unay kakabsat nga adda iti pinagmaymaysa kahit nga sawon datoy ket masapol tayo nga patyen nga ni Hesus Kristong anak ti Dios ti ladawan ti kinadios na ken mangipakita nga so daket maysa. Adda kadi pay laeng kapanunutam nga saan mo patyen ani Apo tayo Hesus Kristo ket ti Dios Ama ket maysa apay. So no panggep kanya itatta kakabsat ket awan iti dudak nga ni Apo Dios Ama ken iti ni Apo tayo Hesus Kristo ket maysa dagapuanan ta nalawag nga kunana ti sa una nga iso daket agmaysa. So daket addaan iti relationship iti maysa ken maysa. Tuman pay kasta dadigiti tiyempo na siguro kadagiti hanping nga umuneg iti relasyon na ken ti Apo mabalin nga pasyekida panggep kadetoy. Ngem iti para kanya kakabsat no umuneg lakit iti relasyon tayo ken ni Apo tayo nga Hesus Kristo ket intayo met mawawatan no kasano ba iti pinakirelasyon ken ni Apo. Ket nalaeng nga sawon dati kakabsat dapat ket umuneg iti relasyon tayo ken iti Apo tayo nga Dios tapno kasta ket awan iti duda anyaman datay panakap-amo tayo ken ni Apo tayo nga Hesus Kristo. Adto siguro dagiti mangmanggan tayo nga ni Apo tayo nga Hesus Kristo ket nga Dios tao lang iso na ngem no habang umuneg iti pinakirelasyon ti kanya na ket mamamontemet iti usasto nga kinapudno na.
So dati kanyak Kuya Bart itinyak kapanunutan o revelasyon ko panggap dato it point number 1. Okay, adyaman Brad Dennis, ket intay man nawagan ti sumarunong mangilaw-lawag kadeti point number 1 ni Sis Domelin. Sige. Gikakabsat, naimbag nga rabii. Ket syakmet deti number 1 ket ni Yesu Kristo ket ti Dios Ama ket may maysa. So masapol a patsyen tayo ani Yesu Kristo nga anak iti Dios. Kiladawan ti kinadyosan na ken mangipakita nga isu na ket may maysa. So ada iti question idtoy kakabsat nga ada ka di pay laeng kapanunutak asaan ko patsyen ani Apo Yesu Kristo nga ken ti Dios Ama ket may maysa. Apay ko na itoy. So actually kakabsat ket damin one time met ngamhan nga siya detoy but iti sa bali nga tao other siguro other religion nga ada iti nangigak nga handa nga mamati nga talaga nga ni Christ ket God may maysada. So mamati da nga ni Christ ket tao lang, merely human. Ngem shock in my part kakabsat as I receive Christ. So ada DJ anan hang ko nga awanen DJ ana DJ doubt ko nga ni Christ ken ni God ket may maysa kasi naglawag nga imbaga na ijay sa una ijay Hebrew 1 verse 3 nga kunana ijay ket the Son is the radiance of God's glory and the exact representation of His being kunana ijay kakabsat. So nalawag nga ni Christ iso na iti perfect nga di ko na ni Bragelo iti kalman nga perfect representation of God kunana ijay. So no anyaman iti inubra ni Christ. So ganun din yung ginawa ni God. Kasi no anya iti obraan ti Ama, ganun din yung gagawin ng anak. So siya mismo may kakabsat bilang anak ni Christ. So dapat ket adamot DJ ana DJ makipag may sanak nga talaga as his daughter, as son, pananay ngamin So kailangan nga talaga kanyak bat ket maisuro kadagiti contacts nga no adaman di kastoy nga kapanunutan da nga handa nga mamati nga ni Apo Dios ken ni Apo nga Heso Kristo ket handa nga may maysa no di ket talaga ituro talaga yung yung katotohanan na sila ay iisa. So di lang mat kanya Kuya Bart. Thank you Sis Domelin na pudnula unay nga ti Diyos Ama ken ti Diyos Anak ket may maysa. So awagak man ti may katlong panelist tayo awan sa bali no ni Sis Jodel. Sige mga kakabsat, ken gagayem, narod itak detoy challenge number 1 para kanyak met personally, ayangan ni Yesu Kristo ken ti Diyos Ama ket agmay maysada. Nakas ko nanay ti question nagtoy, adda ka di paylaeng kapanunutam, adi mo patsyen ani Apo Hesus Kristo ket ti Diyos Ama ket agmay maysa. Kanya kon ket awanin nga talagan di pinagdudwak nga ni Hesus Kristo ken ti Diyos Ama ket agmay maysa. Ano pag inakarod kit balikan DJ Mark 1:1 kunana ijay nga ni Hesus Kristo ket 100% nga anak iti Diyos nga di impaon na ti pugbugtong nga anak na ditoy rabaw ti daga nga isu na ti mangipanpaneknek nga Diyos ken adda iti sibibiyag nga Ama nga ni Apo Hesus Kristo isu iti nangipatungpal wenno nangaramid iti plano iti Diyos nga maaddaan iti ayan-ayat nga relasyon iti tao ken kuana. So gapo iti panangawat ko ken ni Hesus Kristo akas Apo ken mangisalakan daytoy mat iti nang ted kanyak iti nakaununeg nga pannakaawat nakadakdakken nga pamati nga agmaymay sa ti Ama ti Diyos Ama ken Hesus Kristo nga isumat iti nagbalinak nga kasmaysa nga anak iti Diyos. So no Hesus Kristo ken Apo tayo nga Diyos ket maymaysa so mastamet kanyak nga maymaysa akmet nga ken makikaykay sa akmet ken ni Hesus Kristo. So DJ lang kanyak Brad Bart. So
paiso nga makimaymaysa tayo kasi ti di ba kung nalawag met ti sasauna nga kunana dyan nga yet to no receive him to those who believe in his name he gave the right to become children of God. So anak na tayo ti Diyos, so dapat makimaymaysa tayo met kanya na tas may nga anak ti Diyos. So thank you very much kadi talong panelist tayo ket intayon iti may kaduang points tayo nga kung natin nga pinarsuat nati tao babaen ken Hesus Kristo. So naibasag met tayen ket kayat kuman mga awagan iti may isang panelist tayo nga manggirugimet iti point number 2 ni Sis Domelin. Hindi kakabsat. So, number 2, kung na ito'y pinaraswati tao, babaen ken ni Hesus Kristo. So, kas may sa pinaraswa iti Diyos, natural lang sumurot ken paiturayan iti biag tayo ken apo tayo nga Hesus Kristo. So, dati dapat nga min kakabsat nga kailangan nga obraen tayo once nga datayon ket anak ni Jesus Christ. So, kailangan nga talaga ket paiturong tayo ken kuana haan tayo nga tay in our own way. So kailangan ket we must follow tayo talaga iso na 100% ken kuana itoy adda kadipay banbanag tibiyag tayo makaigawid iti panangsurot tayo ken kuana ken paset tibiyag tayo asaan tayo papaiturayan iti Dios kuana itoy. So, kanyak mat for my assessment nga talaga magkakabsat, adamot nga talaga, DJ times nga haanak nga paiturayan, kinapo tayo a Diyos, especially no DJ times nga iti umandar ba nga tay kung bakit di self comfort nga talaga. So, bagbagi nga talaga iti number 1 nga nakaigawid iti panangsurot ko kinapo tayo a Dios kasi no DJ nga rod nga no makariknanak talaga met iti DJ bannog iti bagbagi. So DJ nga rod nga yun una pa lang iti aginana before nga obraen iti pagayatan iti Dios until nga DJ ma-forsake iti ananan ti pagayatan na. So bakit maana DJ follow up pag nag-evangelize. So dati kakabsat ket haan nga dapaten nga nga iso iti maging reason kanyak nga iso ti maging hinder kanyak tapno kastakit haan ko nga masurot ni God. So kailangan nga talaga ket kailangan kanyak mismo nga tibagbagik nga talaga ket haan nga dapat nga iso iti kasi nalawagbat nga imbaga na ditoy nga datayo ket create ti Christ. So awan dapaten iti karapatak kada iti nga iti bagik kasi ni Christ ket iso na iti nang ted iti biag ko, iso na iti nang ted iti freedom kanyak di kat dati dapat iti maging maging maikip ko nga talaga iti heart ko iti mind ko nga dati iti maging kung ba encouragement kanya kakabsat nga haanen nga dapat nga iti bagbagik iti paituray as I obey the Lord na diket di Christ lang talaga ti dapat ka sorotek nga pagfokusan kakabsat. So di lang bat kanya Kuya Bart. Thank you, Sis Domelin. Dapat ket paiturayan tayo nga kanayon So wagak man ni subarunon ni Sis Lionel. Okay. Narodmat kanyak deti challenge number 2 nga kunana toy pinarswa na iti tao babaen ken Hesus Kristo kas maysa pinarswa iti Dios natural sumurot ken paiturayan tayo. Ngemita aday ti question na ti biag tayo ket Apo Hesus Kristo adda kadi pay
banbanag tibiyag tayo ang makaigawit iti panagsurot tayo ken kuana ket paset iti biyag tayo asaan tayo pay nga iturayan iti Dios. So kasmay sa kanya kasmay sa kanya kadamat nga talaga digijay dadumang nga hanak nga paiturayan iti Dios kasi ti kaado nga concern iti pinagbiag iti detoy nga lubong aya sila kumadigitay may panggep iti financial digitay health kasi ken digitay adupay nga desire iti lubong ngem nakalawlawag nga kunana nga talagaya no napudno ken papusuan iti pinangawat ko ken Hesukristo masapul nga rod nga inak ibiyag nga 100% wani kompleto nga ited ko itibiyag ko nga paiturayan ken sumurot kanya na taawan nga sa bali nga isuna laeng ni Hesukristo iti mangtek iti perfect nga napintas nga mangyari iti biyag ko. So masapol nga rod kanyak itatta ket DJ inak ipampamaysa nga kang kanayon nga sumursurot ken paiturayan so awanen nga awanen tinak aramiden no diket talaga DJ inak ibiyag no ana digiti plano ana digiti kayat na nga mapasamak iti biyag ko takas nga ruti ko naktatay nga babaen ken ni Hesukristo nga nagbalinak ng anak naket amok at ited na kanyak ket DJ kapipintasan DJ perfect nga pinagbiag iti detoy nga lubong. So DJ lang Bart. So agyaman na Sister Bel ket pudno na unay nga dapat nga so ti pangiturong iti pinagbiag ko. So tawag man ni Brad Tennis nga mangilawlaw met ti kapanunutan na kadetoy. Okay, kabsat panggap dati point number 2 tayo. Adumat nga talaga dati pagbaga tayo nga parte ti pinagbiag ni hantay yung Diyos ni Apo Diyos or hantay yung Lord ni Jesus Christ ti pinagbiag tayo ya. So agpaiso nga datayo ket pinarso iti Diyos. Kaslang kumamat dati anak ama ken ti anak dapat aket sumurot iti anak. So datayon nga nangawat kini Apo tayo nga Kristo ket nalawag nga datayon ket anak na tayo. Ngem addaga yang pelang met digiti partes tayo iti pinagbiag nga hantayo nga suruten. So adda digiti anak kabsat habang umununeg dati relasyon tayo kumakin ni Apo ket totally kumang 100% nga agubay. Kaslang madalati anak kumaaket habang nga dumakdakkel da adda digiti kapampananutan da adda dati kabukbukodan da nga desisyon nga without awan dati pinaki-consult dan iti naganak da so kahit nga sawen mas kay kayat dati ag desisyon nga bukbukod da kasi iti met kakabsat kasi kanya kumamot ta adda iti mesa nga part iti pinagbiag ko ket han kugayam pay nga Lord ni Apo Dios babaen iti pinagdesisyon especially or panggep iti kabukbukodak nga kabibiyag or may private life. So adda digiti banda nga talaga nga ti private life ket hantayo kayat iti hangko kayat iti padesisyonan. So siguro kada tayo amin adda digiti partes ti nagbiag nga private life tayo nga hantayo pa nga Lord ni Jesus Cristo. Pinagdesisyon. Decision iti future tayo, decision iti kayat tayo iti pamilya, decision iti nga decision ay lumangto iti dati nga lubong or bumat na iti dati nga lubong. So adi iti nga banda ti makita kanya ano ito pa'y kaya na-extended amin digiti ket ngem anya iti pamamilin na sa tayo no datayo ket anak iti Dios masapul iti agtungpal talaga. Naman pay adda lang digiti part met ti pinagbiag masapul tayo kakabsat nga irepetoy
nga nga adat ko na tayo nga surutan tayo ni Apo tayo nga Jesu Kristo ta iso na iti may turong dato ta amuna iti mas best para kada tayo. Ika panamutan ti amin na minsan sa kasla lang naladaw unay or awan ito timing kung natin hindi Apos lang nagbayag isumbat ti Apo. DJ iti bandang may isang rason nga makita mapay nga ag decision tayo lahat kuhan ta puno kas tayo matungfal dati kayat tayo. Ngayon, as tayo nga sapon tayo agad po tayo nga Jesu Kristo. Kung di laing kanya Kuya Bart. Yamanat Brad Dennis pudno unay nga talagang dapat ket kas may sa pinarswa ket dapat pa iturayan ya. So intay nga din iti may katlo nga points tayo ket awagan man ni Sister Bel muna ka detoy kunana toy iti point number 3 nga ni Hesus Kristo iso ti silaw ti biag. So hingga tayo man ni Sister Bel may lalawag ka detoy. Okay, naya, agpay sula unay, kadeti challenge number 3, ket awan sa bali nga agnanayon nga silaw ti pinagbiag, nung diket laing ni Hesus Kristo. Hesus Kristo, ket kunana itoy, ket anya, kadipay, dagiti wagas ti panagbiag tayo, asaan na tayo pay nga saan tayo pay nga nagbaligian nga iso dahil gitoy iti mangitunda kada tayo nga kalinaet iti kinasipngit. So kinapudno na kita balegi ak iti panangawat ko kinapo Hesus Kristo akas apo ken mamisalakan iti panagbiag ko. So babaen daytoy masapul nga rod nga agtalinaed dak nga agbiag iti nalawag kaya nangasawen nga haan na kung dapat nga ang bibiyag iti kasipngetan. Di jay totally nga haan na kung nga ang bibiyag iti basol. Dito nga inak kalikudan nga namnaminsan. Ket dito imot kan dito panangsurot ko nga namnaminsan. Ken ako tayo nga Hesus Kristo. Kababain gayan dito pinangsursurot ko kinapo Hesus Kristo. Ket dito iti mangmangted kanyak ti pinagtalinaid ko nga haan na kon nga agbyag iti kasipngatan. So masapul gayam nga haan nga dapat nga may isa nga burden dito inak tinang sursurot, inak DJ obraen, digiti pagayatan na, sila kumadigiti inaldaw-aldaw nga pinag-evangelize, digiti Bible study, digiti pinag-quiet time, kadito nga talaga kat dito'y nga inak agbyag nga nagalos ken nalintig iti imatang iti Diyos nga haan na kon nga mariribukan wenno dijay patuloy nga agpanpanunot ti haan nga nasayaat kenno DJ haan nga makaayo iti matang iti Dios so deti laeng iti makikita kita ta nga ti pinagtalinaed iti silaw ket awan sa bali no DJ perfect obedience DJ all out iti biag ko nga agserbi ken ni God with a joyful heart all the time nga in spite the DJ circumstances testing or challenge no diket at adda ikat karigagay ko di jak talinaed nga mangsurot ken mangitumpal iti pagayatan iti Dios awan nga sabali di pinang-share iti gospel o fan ken di pinang follow up nga pinangipulsumot kadagiti tattao nga agbyag iti silaw nga iso niya Yesu Kristo. So DJ lang. So agyamanat si Steven pagmula unay nga dapat ket kanayon tayo nga paituro ngaya nunuhantay nga maitapwa wenno kasi silaw iso nga na silaw galawag. So agyamanat ket dinggen tayo ni Brad Dennis iti kapanuotan naman kadetoy. Sige, start nagpeso unay nga ni Jesus silaw tayo. Hindi man po at namon tayo ni Jesus silaw ti pinagbiag tayo.
anya ti aramiden anya iti application ko panggep kadetoy. So no ni apo tayo nga sa silaw ko, masapol nga connected na ngamin kadetay point number 2 nga paiturayanag. Kasi habang hantay yung obraen iti pagayatatan iti Dios addam dati gundaway iti sipnget addam dati gundaway ni Satan nga mangyadayon man kanya tayon iti silaw. So no kitain tayo agad no intenti may sang agarop tayo no mapangkamgabo ko maagat no awan iti silaw dyan tapagpag naami agad medyo narigdigat laeng nga madanon dati papanami dati part na ngamin iti gabong awan iti silaw na ket no awan ti silaw di motor mabalin nga adda iti pakapasamakan mi. So adda lang iti tendency kakabsat nga adu iti mapasamak nga madi kanya tayo no adayo tayo yan ti silaw. So kahit nang sawen iti silaw kakabsat iso na iti manglawlawag iti kapanunutan tayo mangirenyo iti mind tayo nga suroten tayo nga talaga ni Apo tayo nga Jesucristo. Adda nga iti panggep tayo, adda digiti kalikagom tayo, adda digiti tartarigagayan iti pinagbiag tayo, ket iso nagayam iti mangiton damet iti hantay pinangsurot ken ni Apo tayo nga Jesucristo. So kahit nasawan, babaen iti silaw ni Apo tayo nga Jesucristo iso na iti mangilawlawag kada tayon anya it napinpintas nga mapasamag ti pinagbiag tayo. No panggep met iti pinag-disciple kab sa panggep met no kasano tayo nga iturong or ipaay iti sasaw iti Dios dahito iti may isang application ko tapno no kasta iti kakabsat nga nangawat met ken ti Apo nga ubing dapay iti pamati ket maibi turong isoda ken ni Apo tayo nga Jesucristo tapno no kasta aket agrodamat iti spiritual a pinagbiagda. Isod ni Apo nga rod iti silaw tayo iso na iti mangiturong kada tayo nga mapan iti or mga ramid met iti pagayatan na. So di lang Kuya Bart. Diyan na lang, Brad Dennis. So, podno na una yung ano, di kayo nga sumuro kikilawag, ket dayo tayo awan. So, hintay man, iti maudi nga panelist tayo ni Sis Domelin. Sis Domelin. So, isak met kakabsat dahiti challenge number 3. Nesa Kristo iso iti isilaw iti biag. So, ada iti question itoy. Anya kadi pa dagiti wagas iti panagbiag tayo asaan tayo pay nga nabalag ian. Nga iso dagiti iti mangitonda kada tayo nga ang talinaet iti kinasipnget. So, nagkita mat kakabsat ket awom bat dagiti kung bakang panunotek nga anaket alaket na naalak mo amin dagi giant especially deti panangisubli iti relationship ko kini God. So adat to yun. So makunak mo kakabsat nga I am victorious nga talaga ngem ti lang kailangan nga obraen ket di patuloy lang nga anang maging faithful na ka talaga mo iti panangubrak iti pagayatan iti Dios nga awan dapaten iti di nga rod nga awan dapaten ti kinasipnget or dagiti entertain nga basol tapno no kastaket maging all out iti obedience ko kini God kasi diti nga talaga met iti mang hinder kanyak nga kasta nga han nga maubra nga talaga met kadagiti task ko kini God no adapay dagitoy. So dijay nga rod nga kailangan nga ni Jesucristo nga talaga akas kinunanad toy nga iso na dapat iti agnanayon nga silaw iti biag ko nga haang ko dapat nga ilihis dijay focus ko iti sabali no diket ni Christ lang nga talaga iti pangi fokusan diti nga panunot ko iti heart ko nga tilang dapat goal iti biag kon ket maubra iti pagayatan na which is ti nga rod nga mai-bring dagiti contacts dagiti tattao nga kenkwana nga may sublimot nga talaga iti relationship ta kenkwana. So diti mat kanya Kuya Bart.
Ket kaya kumamet nga i-share deti sa deti kamanula deti point 1 to 3 nga pagmula unay nga ni Hesus Kristo ken ti Dios Ama ket maysa nga dapat ket awanen ti no datayo nga nangawat kanya na ket awanen iti dudwa ti tumunggal maysa nga ti Dios Ama ken ti Dios Anak ket maysada ket kas maysa nga pinarswa ti Dios ket dapat ket awanen ti rumbeng nga pagpanakkel tayo wenno dapat ket paiturayan tayo iti biyag paiturayan tayo ti buong nga biyag tayo ket iso dapat ket ited tayo nga kas maysa nga pinarswana ket inikkan na tayo pa iti gundaway nga baling anak na dapat ket aminen paset iti dapat ti biag tayo ket maidaton amin dapat ken ni Jesucristo wenno ni Apo Diosen. So ket tapnon no nananay DJ nga pinangidaton tayo ti biag tayo kanya na akas pinarswana ket dapat ket sumurot tayo kanya na tapnon no DJ pinangsorte kanya na ket ammo tayo nga isuna ket ti silaw isunan ti silaw ti biag nga iso ti mangiturturong iso nga rod nga dapat ket akas di ko nang Dennis sa tayo nakas may isang anak paiturayan ka iti ama tapnon no handa nga mayaw awan ket dapat DJ ket adatan no kumasilaw ket nalawag DJ to ammo DJ direction nga turturungen hang kapakapan kasi iso nga laeng iti pakasarakan ti kinapudno iso ni Jesucristo. So dapat ti tumunggal maysa nga sumursurot wenno nangawat ken ni Kristo ket daytoyen ti dapat nga addai kanyana na iri talugadingnan wenno di adoy nga makawat ti talugading di talugadingen wenno iso ti dapat nga ibiyag gas maysa nga pinarswa iti Dios. So dijay ket denggen tay man ti tinangi buray met ni Dennis ti gospel ket nga mai relate ka deto yung sa tayo. Deto yung teksto tayo nga John ti Juan nga deto yung teksto tayo ket dengget tayo ni Dennis. Kanyot ka, Dennis? Okay, sorry, kakabsat. Siya yaman Kuya Bart, tingaro din kakabsat nga idano ko kanyayo iti Ebanghelyo ti Dios. So when nagpaiso nga nalawag nga kunana iti Ebanghelyo ti itatang iti pelang kunana iket ada iti sao nga mangibagbaga nga pinarsua iti amin ti Dios. Nya man pay agraman tayo kakabsat. So nalawag nga datayo ket pinarsua iti Dios. So nga rod ta datang pinangipaay na kanya tayo itibiyag nga nakalawlawag ng ibaga na ito'y nga kung ti verse 3 pinarswa ti Diyos iso amin babaen ken kuana. So pinarswa na tayo ti Diyos babaen ken ni Apo tayo nga kasi Kristo. Ito kakabsat ket adaan tayo iti relasyon kanya na. Ngem dati nga relasyon nga kas kung nagtatay gaputa da tayo ket nagkasol. So data it namang perdi iti relasyon tayo iti Diyos. Iso nga adayo tayo iti silaw iti Apo. Mas tinuro tayo pelaeng datay sipnget iti pinagdiag tayo. Nga ro dati iti papa ikanya tayo iti Diyos kagayem kabsat nga babaen dati nga sao nga ni Apo tayo nga si Kristo iso iti rason nan apay nga sibibiyag tayo, apay nga addaan tayo iti ragsak, apay addaan tayo iti relasyon, ken apay nga kaiturayan tayo or apay nga sursurutan tayo iso na. So nga ro tatakabsat
no madi ka pa'y sigurado iti pan nakaisalakan no di ka pa'y sigurado iti pamatin ken ni Apo tayo nga Kristo dati ti gundawi kapsat nga mangsilaw kada tayo amin ammo tayo met nga ni Apo tayo nga Kristo isot nang mangsilaw kada tayo. Ket nga rod awisan kayo amin kakabsat kayam nga awaten tayo or mamati tayo ken ni Apo tayo nga Kristo. Data iti kayat na laeng kada tayo kabsat dati pan namati tayo nga nauneg ken napudno nga ni Apo tayo Kristo ket iso ti Apo nagbiag tayo. Iso na iti mangituray iti nagbiag tayo di ti kayat nakasawen kabsat iti Apo haan nga dati is basawang lang nga dati ibagatay laeng nga awan iti kas kanan nalakati gamit ibaga kabsat nga Apo met ni Apo tayo nga Kristo kun natayo ngem hantay met nga aramiden iti pagayatan na. So kahit nangasawan no datayo ket pinarso iti Dios masapol ti agtungpal kanyana paiturayan tay kanyana ag-submit ti kanyana ag-obey ti kanyana kakabsat. So sige kakabsat amok nga datay amin kakabsat ket si papalubos nga rod or awisan kayo nga ipalubos yo nga ni Apo Dios iti mangituray kada kayo kakabsat. Sige rod awisan kayo iti mesang kararag awaten tayo nga talaga ni Apo tayo nga Kristo iso na iti mangituray nagbiag tayo iso na iti mangiturong kada tayo adda nga rod kakabsat iti silaw ni Apo tayo nga Kristo isisilaw kada tayo iso na iti mangitpaay iti lawag mangiturong kada tayo iti pagayatan na matlaing. Sige agtumog tayo amin taawaten tayo nga naimpapuswan ni Apo tayo nga Kristo. O Dios nga nasantuan at tuyak wapong si papalubos ken mamati kami kanyayo o Dios nga pinarswana kami. Ket atoy kami o Dios nga si papalubos nga awaten da ka kas Apo ken mangisalakan iti pinagbiag. Paiturayan kami kanyayo Apo si papalubos kami o Dios nga silawan na kami. Tapno kasta o Dios ket agturong kami nga mga ramid iti pagayatan niyo. Awisan da ka o Apo iti pinagbiag mi. Tasika iti Dios mi. Asika iti mangipaay kada kami iti nalawlawag ngayon kami mga aramid iti pagayatan niyo. Nalawlawag o Apo nga sika iti gubwayan iti pinagbiag mi. Haan nga da kami iti mangiturong dati o Apo. Nundi ket di da kayo iti mangiturong. Ngarot o Dios pagyamanan mi iti biag ang nanayon ngayon kami naawat iti dati nga oras. Ket iti dawat king kararag mi nga rod tinagan ni Jesus nga pumi. Amen. So DJ kakabsat iti lang application tayo iti dati nga gundaway ken oras ket si papalubos tayo or paiturayan tayo ken ni Apo tayo nga Kristo. So paon gentay pay iti relasyon tayo babaen iti intayo pinangadal digiti nga sasao. So ulit nga kakabsat. Gyamanak unay Brad Dennis nga talaga nga dapat paiturayan ken sumurot ken Apo sa nga Kristo. So intay man nga rod iti announcement tayo. Iti dito nga lawas. So dito iti lifeline tayo kakabsat iti every Wednesday 6:15 PM. Ket dapat ket buya tayo kanayon kadetoy lifeline at no internet ngegan digiti adadupay nga sasao ti Dios. Ket ti lifeline topic review detoy ket maangay iti Huwebes agingga iti Martes. So ti digiti sabali-sabali nga oras digiti every groups ket tune in tayo lang iti lifeline topic review tayo ti Martes hingga ti Huwebes hingga ti Martes. Ket ti DIPF tayo kapsat first Saturday of the month. So every first Saturday of the month. Freedom in Christ or FIC or EGR tuno July 30, 2022 every last Saturday net detoy.
So Sunday worship service every 8:30 the cup building, the second floor can live the FB live tayo ket the page when iti YouTube mabuya tayo met detoy every 8:30 iti bigat. So visual class every Sunday ket isagana yung sa iti contact sa yung ready nga klase iti visual class every Sunday 1:30 p.m. So digiti schedule setup tang lawas na kapsat. So agyaman ti ingkay pinagdingeg amin kakapsat ken gagayem ket sagbay tayo nga i-recap deti nga aramid hintay man kararag iti tarang serra. Ama may nalangitan, agyaman kami maningapo, dahil tinampas nga ramid tatangarabi, keta amumi apo nga ti pinangsurot ni ka, keta dapat keta daytoy ti ibiyag, ti tumunggal maysa, tapnon ti magmagna kami iti lawag, tamumi apo nga si karaeng, ti pakasarakan iti lawag, nga manya tunda iti biyag nga agmanayon. Lord, biyaman kami kadigiti revelasyon ti tumunggal maysa ket ammo apong digitoy ket makatulong ti tumunggal maysa iti pinagbiag ti espiritual ket kastamet digiti dengdengeg ken buybuya. Lord, ikamet ida iti lawlawan met iti panunot iti tumunggal maysa tapno sangsang ka maysa kami nga sumurot ken ka nga turong iti lawag. Ket Lord, itanek mi nga rot ken ka amin digiti nga nalpas mi nga rani tatta babayan iti nagan ti anak mo nga ni Jesucristo. Amen. So thank you kakabsat ket giyaman kami iti pinagtingigyo ken pinagbuyo. God bless us all. So, kaway-kaway kapsat, kontak sa Ni si Jantek nga nagdingig tayo ni Cheryl Lu nga tagaban na. Hello, anak ko. Hindi kita dadungo po nga si Jantek nga naglawan tayo, hindi nagbuya nga kontak sa'yo. Shout out ko man ni Sis Clyper, ni Ate Agnes, kandi kita taga-Gabo. Shout out pa amin. Nagbuya kayo ito man ang kakabsat. Into no bigat, Gabo, at Datisal Group tayo. God bless us all. Sige. Langarod. Agyamanak manin. Ti biyag titong galmaysa. God bless everyone.